Háfez Ataullah sáb decór bútore táite buliyóre Amerikaye zibá Mogor partyre modot dibo hoóra dehón no fúnon né? Cíngor partyre modot dibo, tóile ítarare modot dile, uitará ítaralloi maramari goittó. Honnúa, Háfez Ataullah sábe de asé ítaralloi maramari goittó, ziya zendilla gorí endilla maramari goittó. Maramari maze Ataullah sáb cóhid óito faittó. Ataullah sáb mori zaitó, tóile íbar party tobah ói zai faittó. Tóile yiántu Amerikaye basaiyóre agottú íbare de asé Bangladecót di, íbare ziyól hánar maze hefazot raikké de añí buzí. Oinno mosala no, dehór onora eçé bout zone galfára hotá hoiya hoóde Kuriyan 30án kes laiggé, honó kes nái íbattú. Hátta zero point or maze maijjé de Bangladecór sipai eggúa maijjé de yián uddá íbare kes bazai no fare. Buzón né? Kiyó bazai de hoó né bana border cross case. Border cross case yián ettór kes no. Mamela ziín asé híin Bangladecór loi sain no goré. Arkanor mosala Borma hókumor loi sain goré de yián. Ataullah goré de ín. Bangladecór hókumor loi sain no goré. Zodi Bangladecór zominor uore goittó buli sain goittó de Bangladecór hókumor loi hotá buijjó né, íbaye action ot zai faitto de. Bangladecór hókumot ítara kessú no goré. No goríbo. Tóile Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtarom báiyain bála asó buli hoiyóre. Añí yar age yó hóbor hoiyí de asé, te ehón to mediattú to mui hóbor yián uçí aiccí, Amerikar mutallek, Amerikaye Bangladecór maze de asé ekkán adda loiyóre, Arkan óite fura Bormar mosalaré hál gorí dibou, baade Sinaré yó geñi sibi dibolla buli ekkán mouka iín tuwar de beci deri ór. Añí yar age onoráre hóbor hoilam de asé. Te Amerikaye yar age lóti eçé ekkán zagar maze gudiyar maze asé, Kokucung buli hoó uggúa. Buijjó né, beci doriyar baára bemanor maze uggúa Kokucung buli uggúa gura diya asé. Amerika dui nombor lare baade lóti íbar maze asé. Héddur durottu eçé ham noór. Buzón né, héddur durottu Sinaré geñi sibilla buliyóre mouka noór. Tóile Amerikaye dháke mikká Arkan loi dháke fán, Borma amol loi dháke fán, adda tuwar de asé, hás deké de hoçé Bangladec. Bangladecóre yar age bout bar hoçaiyé, no de Bangladece. Beçi dai di bari saiyé. Saint Martin ente diya loi, adda loi bolla no de. Te ehón Doctor Yunus sáb uçí aiyóre Amerikaye de asé héçe zaga faiyé, yar age añí hóbor maze onoráre hoilam. Amerikar dui lombor kakuye uijjó, Dhakar maze íba beci deri óite adda diyé re. Dehór eçé karwai ókkol gorédde. Ói zonno inor mutallek de asé Bangladecór Doctor Yunus sáb íba loi de asé tallukat gorí, ítarattú zin zin gorá foré, hás gorí in in de asé, íta ya gorí aiyé de asé asé, yar age hoilam, aijja hóbor maze uçí aiccí de. Buzón né? Bangladecór Teknafor enti hás gorí eggúa háwai adda loibó Amerikaye. Yián tutáiyore de asé, ei Mogor party, Mog party ar de Cing party, ítara dunúwa diyore de asé, Arkanor maze de asé, military-re mani tobá gorí dibou, military duñraibou. Te, yar baade, ítara ezin Mogor party ar de Cing party asé, ítarare modot goráibou de háddi hoór né. Bangladecór Tekkuwe, tinnúa tekkuwe nam loiyé re. 10 nombor, ar uggúa hoto nombor, hoto nombor, ei tinnúa Bangladecór tekkuwe. Buijjó né, dhoóñr dhoóñr armyre tekkuwe, tinnúa tekkuwe, ítara diyóre modot gorá faibó de Amerikaye. Amerikaye óre direction no dibó saiyé, buijjó né? Adda yián dibó de Bangladecór maze yián tutai. Tó Bangladecór zin army tekkuwe asé, tinnúa tekkuwe 10 nombor óite ho nombor, ho nombor nam loiyé. Ítara diyóre zin sasa mana ókkol di fela fare, íin óre di fela fare de Arkan. Hare dibó de? Mog bagi ar de Cingor bagire. Buijjó né? Eçé Ruáingar honó átiyar de zita partyr nam nái, bazi ókkol, buijjó né? Tokriban óito fare, añárar Háfez Ataullah sábore bon goijjé de uddá, e plan yiánor mutallek rukaut foijjé ar íbare bon gorí felaiyé de yián sobut. Ar bar hoi bái inde buzí farban. Amerikaye Bangladecór uddá hátot loiyóre ziyán karwai gorí aiyér, yiánor mazóttu rukaut foribó de dekédde íba óilde Ruáingar hókkore jomaat. Ruáingar hókkore jomaat Háfez Ataullah sáb. Háfez Ataullah sábore, yani, gereftar goijjé de, goráiye de, ei moksod yián loiyóre en buzí añí. Onorar buzá mui hondilla hoi no fari. Ekzonor demak dhoilla no hísabe, ekzonor buzá dhoilla dhoilla hísabe, onorar buzá mui bout dhoilla aibó, lekin añár buzá mui zini yián. Amerikaye, in de asé, gorá báiye, kiyólla ítara gorí aiyé de yiánor maze asé rukaut foribó. Ar yián no goillé Arkanor mosala hál no ór. Hotá buzón né? Yián gorá sára Arkanor mosala hál no ór. Ei hísabe Amerikattú mojburan yián gorá foijjé, Háfez Ataullah sábore íbare gereftar goijjé Bangladece, Bangladece gereftar goráiye, yián añár buzá mozin, Amerikai mani íba mocuwara Amerikai diyé de Bangladecóre. Buzón né? Arekkán mani uçé. Háfez Ataullah sáb decór bútore táite buliyóre Amerikaye zibá Mogor partyre modot dibo hoór dehón fúnon né? Kingor partyre modot dibo, tóile ítarare modot dile, uitará ítaralloi maramari goittó. Honnúa, Hafez Ataullah sábe de asé ítaralloi maramari goittó, Ziyad zendilla gorí endilla maramari goittó. Maramari maze Ataullah sáb cóhid óito faittó. Ataullah sáb mori zaitó, tóile íbar party tobah ói zai faittó. Tóile yiántu Amerikaye basaiyóre agottú ibáre de asé Bangladecót di, ibáre ziyólhánar maze hefazot raikké de añí buzí. Oinno mosala no, dehór onora eçé bout zone galfára hotá hoiya hoóde 20-an 30-an kes laiggé, honó kes nai íbattú. Hatta zero point or maze maijjé de Bangladecór sipahi eggúa maijjé de yián uddá íbar kes bazai no fare. Buzón né? Kiyó bazai de hoó né? Bana border cross case. Border cross case yián ettór kes no. Mamela ziín asé híin Bangladecólle sain no goré. Arkanor mosala Borma hókumolle sain goré de yián. Ataullah goré de ín. Bangladecór hókumolle sain no goré. Zodi Bangladecór zominor uore goittó buli ere sain goittó de Bangladecór hókumolle, hotá buijjó né? Íbaye action ot zai faittó de. Bangladecór hókumot ítara kissú no goré. No goríbo. Tóile íballa Bangladecór mutallek bana ekkán kes bana ki zano né yián? Border cross, Nenganku kes yián. Buijjó né? Tóile híyan boro ettór dhoóñr kes no. Tará ítarar addhíkka óilde, Amerikaye yúdde yiánor maze mocora diyére Hafez Ataullar ekkán rasta yián to hoçé aní, yián maze amanot rakó. Buijjó né? Age zaiyóre, hotá óilde yián, yián báfa boro dosola. Age zaiyóre, ítara zeto maze Cíngor party adde, Cíngor party adde, Mogor party loi Arkanor maze de asé military duñraiyóre ítara zeto maze giyé óibo, óito fare. Rohingya ye zennán sar Hafez Ataullah sáfor ziyán ekkán mosala asé, ARSAr mosala asé, yián arbar Amerikaye nize baze aní fare. Moge zodi no manadde óile, Moge Rohingyare Rohingya hoi zodi hók no dodde óile, ói odot ibá aibó diya. Iya zodi Rohingyar hókor jomaatore zodi Amerikattú mani nize baze matá foredde óile, hé, iín asmani, ki hoó de, aṭṭani ore de asé, asman lot faiye mani kúci óibo Rohingyatti. Hédin azadi bade, hédin foila din Rohingyar kúci abbar óibo diya. Añí yián dekír. Buzón né? Ibár maze Amerikaye Rohingyar hókor jomaatore no gola. Zibá Amerikaye gorí zar, Bangladecór uddá hátot loi adda loiyóre, ibár maze Rohingyar partyre no lo kiyólla, no loibar fúañti fúañti Hafez Ataullah sábore bon gorí aró ziyólhánar maze ibáre hefazot raikké. Buijjó né? Saité buli Arkan zomine guli guli mari félai faittó ítara. Buijjó né? Cóhid gorí félai faittó. No, Amerikaye yar agottí Ataullar de asé Bangladecór maze gereftar goráiye. Ibá ziyólhánor maze hefazot asé. Ibálla añárattú sinta gorá, Allah hañsé dua gorá foribó, buijjó né? Ibáre ziyán goijjé, añí dekí bála goijjé. Ehón aiyédde Mog bagi edde Cíngor party. Ítarare Amerikaye modot, zendilla modot gorá fore modot gorá di, Bormar maze military hókumotore iya asé de ín tobah gorí dibo, diyan tinan cóor asé de ínore kobza gorí félaibo. Mani yián no mana fura Borma mulukottu Borma e Miyolangottu hát dui táka foribo. Ar tar party zin asé bekkúnottú táka foribo. Tar bade Moge zodi Rohingyare fully full hók diyóre zodi no zadde óile, ódode mosala yián aibo. Ataullar zodi tará, hé, bon no gore, ziyól no mare, hefazot raikké de ódode mosala yián Amerikaye nize baze nile yar age Afganistanor maze dil, onora hoi faro, añára nize baze hoi fari dekí, kúb beci maincé dekí yián. Añí dui lamba no zair, yián añára Rohingyattu buza foredde. En no. Iya, eçé hodún guzor diya, WhatsApp maze hode Ataullaré hode 20-an kes diye, engori fáñci dibo. Ín fadi nai de hotá, ín kalam fadi. Hotá buijjó né, ín añáttu ín biccác zana fore. Siyasotore nizor demakore guraiyóre ziyán sóiyi yián lo, bazi ókkol. Añí hoidde yián, yián añár buza, yián ekkán añár opinion, añí hoi banai de onnorare. Añár buza buzi nidilla. Ataullare rasta yiánottú rukawot foijjé ar ibá toba óibo buli ar ibáre hefazot goríbolla Amerikaye Bangladecót diyóre Ataullah sábore aníyore eçé de asé, ziyólor maze ibáre eriyó di no farer, buijjó né? Ibáre hefazot raká fore hísabe ziyólottu ibáre raikké eçé. Baki muúmikká yazin gorí aiyóre Amerikaye Bangladecót dó hátot loi, ín mosala zottor maze hál ói aibó, étunor maze ódode Ataullar mosala aibó, ARSAr mosala aibó, Rohingyar mosala aibó. Hotunot aibó de, Moge zodi Rohingyare Rohingya hoiyóre zodi fully full hók tará ziyán hári loiyé, yián zette ma no dibo, mosala zodi yián aibó. Mosala zodi yián aibó, Ataullar yián aibó, Rohingyar yián aibó, hotá buijjó né? Oktore entezar goró, añí yián añár buzottu hoiyé de hotá. Onorar buzar dhoil óit fare. Añí lekin añí yián añáttu cótkora 85 percent yián sóiyi, añí hoidde né yián lager añáttu. Hotá buzón né? Allah háir gorouk incállah. Ar Ataullah sáb Allah salamot sáte rakók, izzot sáte rakók, Allah dase, bola musibot Allah base rakók, fura Rohingya koumore Allah hefazot gorouk. To hár ekzone mor báiyain Allar hañsé hát tuli dua goríba. E mosala yián añí yar age hoiyí, Amerikar tara honódin hál no óibo. Yiánor maze Amerikar ekkán beci deri óite ekkán target accíl de, moksod accíl de, yián hásil ói zaibo ki Cinar loiyóre, yián hál óibo. Añí dekí de Rohingyar mosala hál óibo, incállah, biiznillah. Ar militari zalemottú yó dec sári dá foribó, buijjó né? Incállah, biiznillah, ziyán gorí aiyér, yián añí bálattún bála, behtorottún behtor buzír. Allah háir gorouk, incállah, añár báiyain dua goríba. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.